Patturu turu, toma sidu nuo ikko dol video loi bedadongor. Buddho otto hi? Ei ikko lekkong uguredi, Buddho otto hi? Ami sochorachor Buddho otto hi hoide? Gyani. Thik age, bekkun do gyani hoi no paribong ami. Gyan otto do, Buddho otto gyani, siyen bekkune buji. Hintu se gyanibor hi hi thana usit, gun thana usit, siyen amattun ikkui hobor pa porette. Senottei toma sidu beda dilung idi. Jemon docchu Buddhottun ami bondona guri, Buddho bondona, "Iti piso bhagava arahang samma sambuddho." Edikke gurinei ami bondona guri. Jibe Buddho tattun noan gun tha puribo. Se noan gun hi hi? Arahang otto hi hoide ori. Ortat sutru domonkari. Te olode oi je hono ei je mane sutru, ei sutru noi, u sutru noi abar. Hade manye maramari goronde siuno sutru dore. Mane je joto prokar tare je mai hobak siyeni te domon gocche, bekkani iye domon guri parede. Manye gel dile domon guri pare, manye je ma hole te siyeni ojom pare. Lub dej moho iyeni tattun hissu nei. Sibe hoide oi arahang. Samma sambuddho, ortat sot gurinei hongotte mui bekkani, Buddho soyong bek dhormoganir bisoye hobor pai, sommek rupe obogoto, ortat hobor paide te. Sibere hoide Samma Sambuddho. Bijja sarana sampanno. Bijja otto hidi? Bidya. Sokol prokar, jodok prokar bidya age, siyeni bekkani soyong sompurno te hobor pai, hoi pare ebong buji bekkani. Sen nombor sugoto. Sugoto otto hi hoide oi? Bekkani tar olode sundor dol de. Adana, berana, bekkani hoda battai, bekkani sugoto. Manje hi hojone tare harap hoi no paron. Berana hoite dol, godon dol, hoda batta dol, tare hoide sugoto. Pach nombor olode oi lugobidu. Lugobidu otte hi? Trilok pujjo. Trilok somporke hobor paide. Trilok hi? Sorgo, mottolok, norok. Ei trilogor somporke tar obogoto. Tare hoide lugobidu. Anuttaro, hare hoide oi, gune olode sorbosreshto te. Somadhi guni, progga guni, bimukti guni, ortat tar gun mane sej nei, senotte hole onuttor, sej nei tar gun. Se olode bimukti, gyan dorson gun, bekkani olode te hobor pai, ortat gune gane bekkani te olode sompurno. Porisoddhamma saroti, te olode hi? Bekkuno sidu hodi oi, hidi oi? Tare jodo prokar hodi duj jabi didak sat, duj didak sat, sinikkani te hodi oi, hono prokare dusito guri no pare tare. Jenne guli didak sat, bile kolongo guli didak sat, je guli didak sat, ba bonnam gottak sat, sedekken te, sedekke dusito loi te dusito noi, ortat iye noi. Te bekkunor saroti, etiye porisoddhamma saroti. Begor hoide oi, duji tare guri no paron. Bekku purisuddho dol thai, sob somoi te purisuddho. Eto dol thai, hobar moto noi. Hoda batta hoite tumi do hobor po, ami hoda holeyo hiyor hiyor hoda thik nei, hiyor gom, banni, bejar pan. Ei somosto jinissani bekkani te olode oi loi tare hissui hi bojong guri no pare, se hoda batta loi geldi dai oleyo tare hissu guri no pare, dusito guri no pare de ai. Atto prokar olode oi satta debo manuccanang, otte oi debo manucchogunor te sasta, ortat te Bhogoban, debo manujor begor sasta. Te Buddho, te ekko Bhogoban. Bekkuno sidu hujuli ragembe oi. Ei jinissani ami bonnona guri de. Te ei jinissan ecche ami Buddho somporke hobor pelong. Ikko Buddho, bana Buddho, Buddho hole no obo, bekkune. Te gyani holeyo gyani hole no obo. To Buddho dhormo somporke edok bojor ami purir, to hobor pana usit, hare asole salang guri. Ei